þeim vinkli í mataræðisráðleggingar sínar, til dæmis í bæði Danmörku og Svíþjóð, en í lok júní þá munu norrænar næringarráðleggingar birtast þar sem tekið verður tillit til sjálfbærnisjónarmiða. Í nýlegri matvælastefnu hér á Íslandi spilar sjálfbærni stórt hlutverk og eitt af stefnumálum hennar fyrir 2030 að matvælaframleiðsla á Íslandi verði sjálfbær. Matvælavinnsla á heimsvísu hefur umtalsverð neikvæð umhverfisáhrif, þá landbúnaður í heiminum ábyrgur fyrir það bil 30% af allri losun gróðurhúsalofttegunda. Í nýlegri grein sem birtist í Nature Climate Change komust höfundar að þeirri niðurstöðu að óbreytt neyslumynstur matvæla eins og það var árið 2020 án nokkrar aukningar í framleiðslu myndi leiða til allt að 1 gráðu hækkunar á hitastigi fyrir lok þessara aldar. Svo það nokkuð ljóst að eitthvað þarf að breytast. Kolefnisspor mælikvarði á losun gróðurhúsalofttegunda vegna athafna mannsins og inniheldur lofttegundir sem hafa áhrif á hlýnun jarðar, eins og til dæmis koltvísýringur, metan, óson og fleiri lofttegundir. Mælikvarðin yfirleitt gefin upp í kílóum koltvísýringsígilda fyrir kíló af matvælum og kolefnisspor oft metið með svokölluðum lífsferilsgreiningum sem áætlar heildarlosun af völdum matvæla yfir líftíma hennar. Þar með talið alla þætti virðiskeðju matvæla, svo sem ræktun, landbúnaður, vinnslu, pökkun, flutningur, geymsla, eldun og förgun matvæla. Kolefnisspor af mataræði út frá niðurstöðum landskönnunar hefur ekki verið metið áður, svo markmið rannsóknar var að áætla losun gróðurhúsalofttegunda af mataræði, þar sem notast var við 3 erlenda gagnagrunna frá Danmörku, Bandaríkjunum og Frakklandi, en einnig að skoða dreifingu losunar fyrir helstu fæðuhópa og út frá þeim sem að fylgja mataræðisráðleggingum þar sem bæði umhverfis sjálfbærni og heilsa höfð að leiðarljósi. Í landskönnun voru 822 þátttakendur á aldrinum 18 til 80 ára, þar sem svarhlutfallið var í kringum 50%. Átt var við meðaltal úr 2 sólarhringsupprunum, þar sem allt sem borðað var og drukkið var skráð niður af þjálfuðum spyrillum, þar sem ca. 3 vikur voru á milli símtala og passað var upp að hlutfall virkadaga og helgardaga væri sem réttast. Erlendu gagnagrunnarnir sem voru notaðir allir byggðir á lífsferilsgreiningum til að meta kolefnisspor matvæla og hráefna í matvælum, en það sem ólíkt með þeim að þeir notast við mismunandi aðferðafræði, svo sem attributional LCA eða consequential LCA, og þeir notast einnig við mismunandi kerfismörk eða system boundaries. Danski gagnagrunnurinn frá vöggu til verslunar, en inn í þeim útreikningum ekki flutningur frá verslun að heimili, eldunaraðferðir, geymsla matvæla á heimilum og síðan matarsóun. Bandaríski gagnagrunnurinn inniheldur gögn frá vöggu til bæjarhliðs eða farmgate fyrir flest matvæli, en fyrir ákveðin matvæli þá líka tekið inn í útreikninguna pökkun matvæla og það var það helst fyrir drykkjavörur og sætindi og þess háttar matvæli. Franski gagnagrunnurinn sýnir alla losun frá vöggu til neytandans, þar sem var notast við svona ákveðna staðla fyrir eldunaraðferðir á ýmsum matvælum og þar þá nánast öll skref virðiskeðju matvælinnar tekin með í útreikningana fyrir utan matarsóun. En það var líka munur í fjölda matvæla í hverjum gagnagrunni fyrir sig, allt frá rúmlega 300 matvælum í þeim bandaríska í 2500 matvæli í þeim franska. En já, hérna á þessari mynd þá má sjá hlutfallslega dreifingu fæðuhópa, þar sem notast var við meðaltöl úr gagnagrunnunum 3 og
þá eru kjöt og kjötafurðir að sýna langhæsta eða gefa langhæsta kolefnissporið eða í kringum 48% og þar á eftir eru mjólk og mjólkurafurðir í 15% og síðan drykkjarvörur og inn í því voru gosdrykkir, vatn, safi, bjór, létt og sterkt vín. Sjávarfang var í 8% og síðan kornvörur og aðrar plöntuafurðir báðar með í 3% og aðrar plöntuafurðir voru neysla úr öllum bara öllu grænmeti, hnetur, fræ, baunir, linsur og kryddjurtir og síðan voru ávextir með lægsta kolefnissporið í kringum 1% en önnur matvæli voru í 8%. Inn í því snakk, sætindi, fitugjafar og tilbúnir réttir, dressingar og sósur. En þegar gagnagrunnarnir voru bornir saman þá var marktækur munur á milli danska og franska en líka á milli bandaríska og franska. Líklega er það vegna þess að franski gagnagrunnur notast við þau kerfismörk þegar að matvælin eru tilbúin til neyslu. Síðan skoðaði ég þrennar ráðleggingar mataræði sem eru leggja áherslu á bæði umhverfislega sjálfbærni og heilsu, þar sem ég horfði til efri marka fyrir neyslu á kjöt og mjólkurvörum. Ástæðan fyrir því var að þessir fæðuhópar voru að gefa frá sér mesta losun þegar að kolefnisspor fæðuhópa úr landskunnum voru skoðaðir og það voru planetary health diet sem eru ráðleggingar settar saman af stórum rannsóknarhópi og þær eru settar saman sem bil neðri og efri marka og til dæmis fyrir rautt kjöt þá er það á bilinu 0 til 28 grömm á dag og ég skoðaði þá kolefnisspor þeirra sem fóru ekki yfir efri mörk ráðlegginga. Og fyrir rautt kjöt voru það þá 196 grömm á viku, hvítt kjöt 413 grömm á viku og mjólkurvörur voru í 500 grömm á dag. Síðan skoðaði ég norrænu næringarráðleggingarnar sem að koma út núna í lok júní. Skýrslan hefur þó verið opin almenningi í einhvern tíma. Það er verið að gera breytingar síðan þær komu út fyrir rúmlega 10 árum síðan og nú munu ráðleggingar hvetja til sjálfbærrar framleiðslu og neyslu út frá heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna. En þar er lagt til að rautt kjöt sé innan við 350 grömm á viku en almennt kjöt og kjötvörur 500 grömm á viku en mælt er með að neysla á unnum kjötvörum sé eins lág og hægt er. Mjólkurvörur í 250 til 500 grömmum á dag og þá er sagt ef man nær ekki 250 grömmum á dag er mest með að auka neyslu annarra matvæla til að tryggja þá inntöku á til dæmis kalki, joði og öðrum stein- og snefilefnum. Dönsku mataræðisráðleggingarnar voru birtar í janúar 2021 en þar er allt kjöt takmarkað við 350 gramm á viku og mjólkurvörur í 250 grömmum á dag. Síðan voru þessar þrennar ráðleggingar bornar saman við viðmiðunarmataræði þar sem að þátttakendur borðuðu bara án takmarkana úr öllum fæðuhópum. Og niðurstöður benda til þess að kolefnisspor, eða þegar það er fyllt efri mörkum af kjöt og mjólkurvörum út frá þessum mataræðisráðleggingum, þá lækkar kolefnisspor töluvert en hjá viðmiðunarhópnum var það í 5,9 kílóum koltvísýringsígilda en fyrir planetary health diet hópinn var það í 2,4 kílóum koltvísýringsígilda. Fyrir norrænu næringarráðleggingarnar var það í 2,7 kílóum koltvísýringsígilda og fyrir dönsku ráðleggingarnar var það í 2,6 kílóum koltvísýringsígilda.
Annað sem við sáum að neysla úr öllum fæðuhópum var lægri hjá þeim sem fylgdu þessum mataræðisráðleggingum, fyrir utan ávaxtaneysla, hún jókst. Heildarorkuinntaka var þar af leiðandi lægri hjá þeim sem fylgdu mataræðisráðleggingunum, en hún lækkaði að meðaltali úr 2100 hitaeiningum í 1540, 1550 og 1590 fyrir planetary health diet, norrænu næringarráðleggingarnar og dönsku mataræðisráðleggingarnar. En það alveg þekkt að það geti verið vanmat á orkuinntöku í sólarhringsuppröfunum sem væri kannski hægt að útskýra með að skammtastærðarhefti gefi ekki raunhæfa mynd af skammtastærðum, en þetta getur líka alveg farið eftir því hvernig spyrlarnir eru þjálfaðir fyrir slík viðtöl. Það sem okkur þótti líka athyglisvert var að skoða að meðaltali voru 23% að grenna sig þegar rannsókn stóð yfir, sem gæti líka einhverju leyti útskýrt lægri orkuinntöku. Og svo hvað næst á döfinni hjá mér? Það semst að bara klára að vinna útreikninga á niðurstöðunum sem ég var að fjalla og koma grein í birtingu. En síðan mun ég svo skoða út frá tíðnispurningalista sem líka hluti af landskönnunargögnunum. Þar get ég skoðað gögn á einstaklingsgrundvelli og því þar spurt tíðni neyslu á ýmsum matvælum og matvælaflokkum sem mikilvægt að fá bara nákvæmari upplýsingar því að margir að neyta þessara matvæla sjaldnar en daglega, og það til dæmis fiskur og D-vítamín, og ég ætla þá að notast við principal component greiningu til að þá skoða mismunandi fæðumynstur út frá PCA og meta þá kolefnisspor eftir þessum fæðumynstrum, en líklegast að skoða það út frá ákveðnum ráðgum eins og ég var að gera í þessari rannsókn. En síðan í landskönnun voru bara 11 þátttakendur á grænkerafæði, svo núna matvæla- og næringarfræðideild að safna gögnum einstaklinga sem hafa verið á grænkerafæði í að minnsta kosti 1 ár, svo það væri frekar áhugavert að skoða þann hóp nánar með þá tilliti til næringarefnainntöku og umhverfisáhrifa, og ég væri þá mest að skoða losun gróðurhúsalofttegunda og svo jafnvel bera bara saman við algerina úr landskönunarúrtakinu og líka við erlendar rannsóknir. Svo eitt að lokum, en myndin til vinstri semst að sýna mat fyrir 4 manna fjölskyldu í 1 viku árið 1900, en myndin til hægri frá árinu 2000 eða fyrir árið 2000. En þessar 2 myndir sýna skýrt hversu mikla breytingar hafa átt sér stað í okkar sögu þegar kemur að fæðuframboði, og það næstu árum munu verða umtalsverðar breytingar á verkferlum við framleiðslu og nýtingu, en líka á mataræði þjóðarinnar. Þessar umtalsverðu breytingar fela í sér nýjar áskoranir þegar kemur að íslenskum fæðukerfum og líka fæðuvenjum okkar, allt frá því hvernig við ræktum, veiðum, framleiðum og það sem við setjum á diskinn okkar. En með breytingum þá verða líka til oft nýjar hefðir og venjur, og þá ætla ég bara að varpa spurningu í lokin, bara hvernig haldið þið að fæðuframboðið muni breytast á næstu 50 til 80 árum, og líka bara hvernig tökumst við allar þær áskoranir sem snúa að sjálfbæru og heilsusamlegu mataræði framtíðarinnar. Bara takk hérlega fyrir að hlusta og leiðilegt að geta ekki verið með ykkur í dag, en ég vona að þið muni skemmt ykkur vel í eldhúsinu eftir hádegi. Bara takk fyrir mig.
kærlega fyrir Ragnhildur. Við ætlum að bjóða upp á einhverju ef það einhverjar spurningar. Og þá það í boði, annars hún svo, já. Með eina spurningu varðandi sjálfbærnina og þessar könnun sem þið gerðuð, en þú varst að gera rannsókn. Heyrðu á mér? Heyrðu í mér? Frekar illa. Já. Þú voru að koma bara alveg hérna og standa í pontu og tala hérna í tölvuna. Ég langa að kanna hvort það veri, þið hafið skoðað eitthvað matarsóun í þessu sambandi. Varðandi það að tilgreina hvað við að borða. Er matarsóun inn í þeim útreikningi eða því sem við erum að mæla með að borða? LCA-gagnagrunnarnir sem ég var að notast við til að meta kolefnissporið taka ekki matarsóun inn í útreikningana. Þannig að það er ekki í fókus í minni rannsókn. Takk kærlega fyrir og takk fyrir að gefa þið tíma og hefði verið gaman að hafa þið líka. Já. Þá bara, ef það ekki fleiri spurningar, þá bara kveðjum við Vili. Já, bara gangi ykkur vel í dag og skemmtið ykkur vel. Takk fyrir. Takk fyrir. Bless. Þá næstur Jón Þór og glæðurnar voru komnar. Það voru komnar. Glæsilegt. Getur svo aðeins úr okkur eftir þetta. Já, það að spila. Mennirnir þurfa að víkja fyrir örður. Já. Ég held það. Já, komið sæl, gaman að sjá okkur. Ég heiti sem sagt Jón Þór Pétursson og nýdoktor í þjóðfræði við Háskóla Íslands og í þessu ágæta verkefni sem heitir á ensku Symbiotic Living, Human Microbial Relations in Everyday Life, eða samlífi örvera á manna í hversdagslífinu. Og ætla að fjalla svolítið kynna verkefni svolítið og fjalla verkefnið og síðan velta upp nokkrum hugmyndum varðandi þá tengja það sérstaklega við sjálfbært líka hvernig við getum hugsað. Þess að í COVID heimsfaraldrinum þá var það einhvers konar sprengja í áhuga fólks á sússum og gerjuðum matvælum og ljósmyndir af heimabökuðu súrdeigsbrauði, súrdeigsbollum, súrdeigsnúðum, súrdeigspítsum, kaffærður samfélagsmiðla ásamt frásögnum af sigurgöngu fólks eða hrakningum í að koma sér upp súrdeigsmóður, deila súrdeigsmæðrum, sinna þeim og hugsa þær. Og það eru mikla tilfinningar í súrdeginu. Það eru eiginlega, þegar við hugsaum sússa að gera mat, það eru saman mestu tilfinningarnar í súrdeginu með við aðra, en það kannski breytist. Og súrdeg var það í rauninni óþreifanlegri táknmynd þolinmæði, tengsl og væntumþykju á meðan að við mannfólki bjugum við félagsforðun og samkomutakmarkanir. Og þetta hljómar allt eins og einhver löngu gleymt fortíð eða tráma sem við erum búin að bæla niður, en þetta er ekkert svo langt síðan. Og á sama tíma á spritbrúsarnir eru svona staðalbúnaður í daglegu lífi fólks, það þótti æ fleiri tíma sínu vel varið í að samskiptum við þessa ófyrirsjáanlegu örveru súpu sem að býr til súrdegi með okkur. Eða bara þegar við förum í sund líka. Og ekki bara súrdeg, það hljóp í rauninni veldisvöxtur í hópa sem að snúast súrsum, ostagerð, súrkál, það var komin undan mér, sorry. Kombucha, kefir, kimchi, brugg, bokashi og aðra moltu eða jarðvegsgerð og allar handagerðir. Og það kannski segir svolítið sína sögu að í veiru faraldri þá leitum við huggunar hjá vinveittum örverum. Og það má segja að þessi tilfinningasprengja í samlífi manna og örvera sé eins konar útgangspunktur rannsóknarverkefnisins sem ég hluta af, eða kannski frekar einhvers konar bakgrunn þess. Því að faraldurinn er alls ekki viðfangsefnið og auðvitað voru margir komnir á kaf í gerjaðan mat og drykk löngu fyrir COVID. Og þetta verkefni sem að ég starfa við að rannsaka samlíf manna og örvera í daglega og beini þá sjónum að margvíslegum og mótsagnakendum athöfnum og hugmyndum sem að koma við sögu í þessu samlífi
meðal annars hvernig örverur, verklag, sögur og þekking ganga manna á milli í þeim hópum sem þetta samlífi skapar. Og í rauninni felur gerjun matar og gerjun moltu í sér samskipti ólíkra tegunda og bera boð á milli þeirra, en þeim fylgja líka annars konar tjáskiptaform eins og nafngiftir, frásagnir, brandarar, ljósmyndir, mím, sérstaklega í súrdegshópum, og alls kyns þjóðfræðiefni sem að tengi mann við annan og tengi fólk við annars konar örverur. Og verkefni dregur fram sköpunarkraftin í þessum samskiptum, hvernig samskiptin eða samlífið búa til mat, drykk og mold, skapa heilsu, vistkerfi og samfélag og hvernig þetta samlífi getur stuðla aukinni sjálfbærni í mjög víðu skilningi. Og nýlegar framfarir í erfðamengjafræði, raðgreining á svokölluðum metagenomics, hafa leitt í ljós að dýr, jurtir og mold samanstanda af gríðarlega fjölbreyttu samfélagi örvera. Og þetta í rauninni byltingakenndar uppgötvanir sem að enn á eftir að draga í rauninni fullan lærdóm af. En ætti að minnsta kosti að hrista verulega upp í hugmyndum okkar mennskuna og hvað það að vera manneskja. Og á síðustu 2 áratugum hafa líffræðingar kennt okkur að manneskjur eru samsetta lífverur. Þetta algjör mindbender. Þegar maður fer að hugsa þetta. Og samsettar úr fjöldamörgum ólíkum tegundum og hlutföllin eru aðeins á reiki, en það leikur í rauninni engin vafi á því að við erum í minnihluta. Það að segja að við eins og við höfum ímyndað okkur til skamms tíma. Það þýðir í rauninni að minna en helmingur frumana í líkama okkar eru menneskar, cirka 1/1,3. En meiri hlutum til eru þá fjölmennum og margbreytanlegum hópi örvera sem eru eins nánar okkur og hugsast getur í sambýli, samneyslu, samvinnu, sem sagt í nánu samlífi, þar sem mörkin eru í rauninni mjög óljós. Og þessar uppgötvanir líffræðinnar kalla á að við endurhugsum manneskjur sem samfélag, sem samansafn tegunda og búsvæði örvera, manneskjuna sem birtingamynd af ótal tengslum þessara ólíka tegunda sem að búa í samfélagi hver við aðra í líkamanum, á honum og í hans nánasta umhverfi, sem að halda lífinu hver í annarri, sem hafa þróað saman og eru óhugsandi öðruvísi en eins og samlífi. Og við getum ekki lifað, við getum ekki reyð andan, við getum ekki mellt mat án þessa samlífis, án þessar örvera. Og manneskjur eru með öðrum mótum örverur. Og þetta ekki líkingamál og þetta ekki vísun í smæð okkar gagnvart almættinu. Þetta bara svona basic líffræði og það í rauninni hugmyndafræðin eða hugmyndin aðgreinda og sjálfstæða einstaklinga sem að hljóma núna eins og einhvers konar gamaldags vísindaskáldskapur. Og leiðir í þessu fólkin áskorun fyrir fræðigrein á borðið mína, þjóðfræðina, en einnig félagsvísindin í heilsinni. Og þetta kallar á rannsóknir, etnografískar rannsóknir, sem að ganga út frá því sem gefna að líffræði verði ekki skilin frá þjóðfræði, að líffræði, samfélag og siðvenjur verði ekki svo auðveldlega aðskildar. Og slíkar rannsóknir eru hafnar út allan heim og eftir því sem að fólk almennt horfir í ríkari mæli til örvera sem vina og bandamanna sem að rétt sé að rækta tengsli við, eins og súrdegsmóðurina, frekar en óboðna gesti, sem verða úthýsa eða óvinni sem þurfa að útrýma, þá hafa þjóðfræðingar, mannfræðingar og félagsfræðingar reynt að lýsa nýju sjónarhorni sem að horfir ekki lengur frá þeim útsýnistað sem að Louis Pasteur lagði grunn að seinni hluta 19. aldar, sjálf gerilsneyðingin, eða ekki bara frá þeim stað. Í staðins eingöngu að vígbúast fyrir stríði gegn sýklum sem var ein af mörgum styrjöldum 20. aldar. Þá dregur þetta nýja sjónarhorn fram kosti samlífisins og hlúir að möguleikum þess að ræktar örveruflóruna. Og frá þessu sjónarhorni birtist mannfólkið okkur sem hluti af flóknu vistkerfi sem ekki utan okkur heldur í okkur og á okkur. Og það virðist meira að segja að vera beint samband milli miðtaugakerfisins og garnataugakerfisins. Þannig að hugsun okkar og tilfinningar eru beint tengd að þörmunum. Þar gegnir þarmaflóran lykilhlutverki, þetta samlífi tegundina í iðrum okkar, sem hefur meðal annars bein áhrif á geðheilsuna. Í mörg þúsund ár hafa mennirnir verið að leita sálinni, en þeim dappar aldrei að leita hérna. En þessa framfarir höfum við núna í vísindum. Og rannsóknir Louis Pasteur á gerjun og ónæmisfræði á síðari hluta 19. aldar, þau lögðu grunninn að tækni, löggjöf og siðfræði á sviði matvælaframleiðslu, hugmyndafræði og stjórnkerfi sem að kennt hafa verið við hann og kölluð pasteurianismi
og nú hefur borist nýr póstur, eða sem sagt postpastörianismi. Og það talað postpastörianistana, áhuga fólk, handverksfólk, matvælaframleiðendur, bruggara og alla bakarana, þessi börn, súrdegsmaðurana, sem að vilja ekki gerilsneiða, heldur vinna með örverunum, sem að rækta margbreytileikann og bjarga þá lifandi örverukúltúr undan einsleitni, stöðnun og útrýmingu. Og sumt sem það tekur sér fyrir hendur byggir á svona nýrri eða nýlegri samlífistækni eins og bokashi-moltugerð sem ég sjá hérna, sem að meira segja foreldrar mínir eru farnir að gera, sem að ég myndi ekki telja að vinna frumkvöðla í þessum bransa. Annað byggir á gömlum hefðum eins og skírgerð sem í rauninni svolítið mitt sérstaka áhugamál og sérgrein. Ég eiginlega ekki búinn að taka höfuðið upp úr skírdollunni núna í nokkur ár. Þannig að, já, við getum talað meira það eða áhuga á því. Eða kæsing á hákarli, gerjun á grænmeti og ræktun á súrnum. Og sem sagt postpastörianistarnir, okkar fólki sem að vinnur með örverunum, sem ræktað heima í eldhúsi og út í garði fyrir sig, fjölskyldu, vini eða viðskiptavini, byggir sem sagt á langri hefð frá því löngu fyrir daga Louis Pasteur, eða pastörianistana. Það sækir í þessa hefð til að byggja sjálfbærara samband við vistkerfið sem það hluti af og í sumum tilvikum til að hlúa betri þarmaheilsu og þar með andlegri heilsu, líkamlegri heilsu í heild sinni. Og í verkefninu rannsökum við þetta sem við köllum á ensku Living Cultures of Living Cultures, kúltúr í skilningi þjóðfræðinnar og kúltúr í skilningi líffræðinnar. En hvort tveggja vísar á endanum í sama samfélagi, samfélag ólíkra tegunda sem það geta ekki hver án annarra verið. Við nálgumst þetta sem þjóðfræðingar, sem matvæla- og næringarfræðingar, sem mannfræðingar, sem félagsfræðingar og líffræðingar, gegnum þátttökuathuganir, viðtöl, spurningaskrár, íhlutunarrannsókn, matardagbækur, tíðni, spurningalista og mælingar á matarsýnum, moltusýnum, blóðsýnum, þvagsýnum og saursýnum og þannig víxleggjast félagsvísindi með náttúruvísindum og heilbrigðisvísindum, hver í sín styrkleika og með fulltingi hinna. Og fyrir þjóðfræðing það mjög mikið nýnæmi aðferðafræðilega séð að biðja fólk viðtal og síðan bóka það í saursýni. Mjög áhugavert og maður lærir af því, maður einhvern veginn víkkar út sjóndeildarhringinn. Og félagsvísindi spyrja hvernig fólk mótar samlífið sitt við aðrar tegundir, hvaða samhjálp og samskipti fólk tekur meðvitað þátt í, hvernig sú meðvitund lýsir sér, hvernig fólk lýsir sambandi sínu við aðrar tegundir, upplifir samlífið að segja frá því og hvaða áhrif ný vísindaleg þekkingu og almenn orðræða örverur hefur á matarhætti eða það hvernig fólk fer með úrgang, hvaða athafnir, siðir, hugmyndaflug, frásagnir, tilfinningar og hópar mótast í þessu samlífi manna og örvera. Og líffræðin byrjar á hinum endanum og rannsakar athafnir örverana í þessu samlífi leið og kortleggur margbreytileika tegundina sem taka þátt. Og næringarfræðin rannsakar samhliða þessu áhrifin á heilsu fólks, líðan þess og næringu. Og hluti af nýnæmi og þróunarstarfi verkefnisins felst í þessari þverfræðilegu nálgun. Markmiði verkefnisins að móta í rauninni nýtt sjónarhorn á mannlega heilsu, matarhætti, samneyti fólks og samspil manneskja. Leo, not questions now. Og örvera við umhverfið sitt, sjónarhorn sem að gæti átt einhvern þátt í að opna sjóndeildarhring þar sem að glittir í rauninni sjálfbærri framtíð. Þar sem að maðurinn ekki aðeins í vistkerfinu, heldur vistkerfið ekki síður í manninum, þar sem að samfélag vísar ekki bara til samlífis fólks, heldur til samlífis tegundana. Og þessari glæru sjáum við akademískt samlífi eins og það gerist best. Kaffibollin sem maður gleymir á skrifstofunni og fer að lifa nokkurs konar eigin lífi. Og þetta þess að stóra verkefni, það hugmyndir og nálganir sem það byggir á til að rannsaka samlífi örvera á manna. Og bara svona í lokin kannski að varpa fram svona skilgreiningum eða einhvers konar umhugsunarpunktum. Að við höfum þessa sjálfbærni í þá verufræðilegum og heimspekilegum skilningi, að við erum örverur, samsettar lífverur, glæru sjóið búið, þannig að þetta er alltaf. Og síðan höfum við líka, til dæmis eins og hvað tengist bara súrsuna gerjun á matværum líka, þetta var náttúrulega til sem varðveiðsluaðferð áður fyrr. Löngu áður en að fólk var að tengja þetta við heilsu, þá var þetta náttúrulega til að fólk myndi lifa af. Þannig að það er líka hægt að skoða þetta út frá þeirri sjálfbærni í að fara aftur í þetta sem konar sjálfbæra heilsu, til dæmis sem að minnka matarsóun mögulega. Fólk hendir rosalega mikið fersku grænmeti
og öðru, þannig að þetta getur tengst því líka og einhvern veginn stuðlar að sjálfbærni heilsu að vera að hugsa þetta algjörlega í heilsinni, matinn, umhverfið, einhvern veginn samlífið sem þú ert í rauninni þegar fólk að taka svona borða til þess að gera mat og að hugsa þarmaflórana, þá það í rauninni að næra bakteríurnar og það farið að hugsa þannig að það farið að tjá sig þannig að það næri bakteríurnar sem að hjálpar því að halda við heilsu, andlegri og líkamlegri heilsu. Þá ertu farin að hugsa þetta allt vera forsendum en þú sért bara að borða eitthvað. Þannig að það mjög áhugaverður, hvað ég segja, svona verufræðilegur tvist þegar fólk farið að hugsa sig í einhvers konar fleirtölu. Þessu. Takk fyrir. Takk kærlega fyrir Jón Þór og endilega við erum með einhverjar spurningar. Já? Já, þetta kannski meira svona hugleg frekar spurning en kannski getur við reynt að svara þessu. Þú talar sko að í COVID þá var fólk að búa til allt mögulegt. En þú ert líka svolítið að nálgast þetta út frá því að þá ertu komin í að vera sjálfbærri, gera meira heima. Og það ertu náttúrulega að hægja á þér. Nútíma sjálfbærni með svo mikið hraða að það eru mjög fáir sem að gefa sér tíma til að vera að hugsa svolítið núna eftir að góða sleppti svo. Já, heldur að það hafi farið tilbaka. Já. Að fólk hafi hætt. Já, ég veit það ekki, kannski aðalega. Það væri mjög áhverð að rannsaka að vera með Jú, algjörlega, þetta tekur tíma og ég meina það náttúrulega ástæðan fyrir því að við höfum að það náttúrulega flestir koma ekkert að matvælaframleiðslu. Við erum búin einhvern veginn, við látum aðra þetta og treystum öðrum að því við erum upptekin og vinnum okkar vinnu og stundum okkar nám og allt það. En þetta sko, ég gerir kefir. Ég tiltölulega nýbyrjaður á því að þetta er rosalega lítið mál, tekur rosalega lítið tíma. Þetta alveg bara, mér finnst oft eins og þetta situr miklu meira hér. Þetta sé bara erfitt, þetta sé einhvern veginn hægt. Ef maður brýst einhvern veginn út úr þeim þægindaramma, þá ótrúlega hluti sem maður getur gert sjálfur. En ég held að þetta vissulega, það örugglega fólk sem hefur hætt að búa til súrdeigsbrauð og baka og eitthvað svona, en ég held að það séu rosalega margir sem bara haldi áfram, af því að það er bara komið þessu upp í einhvers konar rútínu. Já, ok, Eygló. Já, takk fyrir þetta spennandi erindi sem súrkálsframleiðandi, þá var þetta einkar áhugavert og en svona sem þjóðfræðingur þá langar mig að spyrja hvort að þú, af því að það staðreynd svona í verslunarumhverfinu á Íslandi að innkaupavenjurnar eru að breytast, vöruframboðið í verslunum að breytast, það meira og meira tilbúið að koma í hendurnar á fólki. Sérverslarnir eru svolítið eiga í vök að verjast þessi grasrótar svona staður í matvæla, í verslunarumhverfinu. Það kom stór spurning áðan hvernig verður þetta eftir 50 eða 80 ár, en hvert sérðu einhverja svona breytingu á hegðun Íslendinga með bara að elda mat og svona, taka þátt í því að hvernig heldur þetta þróast? Erum við að breytast í ykkur vélmenni eða svona, í stóra samhenginu? Nei, það held ég ekki. Ég held að æfleira fólk einhvern veginn að komast sem að fer inn í þetta, fólk sem að til dæmis að búa til kombucha og baka og súrdegi. Ég held að þetta sé oft lykillinn fyrir fólk til að bara fara að hugsa meira aktíft matvælaframleiðslu, heilsu, hvað maður getur gert sjálfur, næringagildi og svo framvegis. En ég kenni námskeið sem heitir matur og menning og það var eitthvað að klárast núna. Það var eins og spurning sem var beint einu nemandi sem sagði, já, hvert farið þið og verslið matinn og þeir eru eitthvað svona. Og það hún svona, við erum bara svo ung, við verslum aldrei í matinn. Og pabbi eldar bara og þú veist, eins og ég verði eins og vorum að tala með ég held að þau eru mjög aktíft líka bara að ala upp einhvers konar matarmenningu í að nota hráefni, þekkja hráefni og ég held að það er stórkostlega viðbót við grunnskóla að fara að taka inn súrsun og gerjun inn í einhvers konar svona, hvað er þetta heimilsfræði prógram eða þú veist Matreiðsla, já. Heimilsfræði matreiðsla. Já, við erum með alveg nokkuð spurningar, gjör svo vel næst. Já, mjög áhugavert.
þú talar að borga fólki vitan og svo hérna í sörsýni og geturðu sagt mér aðeins meira frá þessu verkefni í heild sem að þverfræðilega ekki? Jú, þetta eru, ég hef náttúrulega svona stiklað á stóru. Þetta eru nokkrir þættir, það sem að og vinnupakkar. Þetta svona öndvegisverkefni og einn svona íhlutunarrannsókn. Þá verið að biðja fólk að breyta mataræði. Og það tengt mikið þessum sýnum, þessum lífssýnum. Það húðstrók og þvagsýni og saursýni og blóðprufa. Þannig að það eru svona 3 hópar, einn sem að breytir ekki, það einn sem fær fæðubótar efni svona góðgerla og síðan breyta bara að borða súsan og gerja mat. Og síðan verið að taka þessi sýni og síðan tökum við viðtöl og síðan í rauninni hugmyndin að bera svolítið saman með hvernig upplifir fólk sig og það sem að gera aðbæðni sínar og það. Og hvað segja síðan hinn gögnin okkur, hvað segir svifsinu okkur hvernig tarmaflóran og svona. Ég held að þetta getur orðið mjög bæði þversagnakennt en mjög líka áhugavert að vita hvernig þau spila saman. Og síðan líka moltugerð sem jarðvegsgerð, held ég sé nú svona rétta heitið sem að vera að skoða líka. Þannig að fólk sem að vinna með þess að fá snertingu í gegnum örverur. Og síðan þessi pakki sem ég aðalega að vinna í sem að skoða þetta svolítið mikið þetta handverksfólk, fólki sem að búa til þennan mat, tala við það og rannsaka. Þannig að svona, ég setti frá þessu meira á eftir ef þú hefur áhuga. Já, og svo hérna Hólmfríður. Já, ég svona velta fyrir mér út frá hagræna hluta samfélagina. Nú tekur maður rosa mikið eftir að það eru að birtast með þessi fæðubótarefni og annað. Hvaða þátt telur að kapítalísku öflin sem eru nú yfirráðandi svolítið á Vesturlöndum hafi í því að stjórna hvort að þessi bylting haldi áfram eða hvað og hefur verið að taka eftir auknum áhuga hjá kannski lyfjaframleiðendum? Já, algjörlega. Ég meina að kapítalismi náttúrulega gegnsýrir allt samfélagið og bara Vesturlönd. Algjörlega. Ég meina að þetta er stóri peningar í þessu. Þetta einn mest vaxandi fæðubóta iðnaðurinn. Það eru góðgerlar. Og þannig að það líka þess vegna sem er mikill áhuga á þessu og það verið að veita miklu peningum í rannsóknir sérstaklega. Þannig að það hluti af þessu. En það þeir kannski hafa minni áhrif á matinn. Síðan það náttúrulega líka hvort færðu betri einhvers konar heilsufarslega áhrif á því að taka sér fæðubótar eða bara hreinlega að borða þennan mat. Og líka munurinn á, ef við hugsum bara heilsu sem heildrænt fyrirbæri, til dæmis vellíðan, þá held ég að sé til dæmis allt annað að búa til. Ég meina að súsa grænmeti, búa það til, skapa eitthvað sjálfur sem að eins og fólk sem býr til bræðast alltaf miklu betur en maturinn sem getur keypt sem sambærilegur. Það sé fólkið í allt öðru en að poppa nokkrum hylkjum. Þannig að það kannski allt öðruvísi upplifun og hefur þar að leiðandi öðruvísi áhrif. En þetta er rosa stór spurning með kapitalisman. En meina alveg klárlega, það er miklu peningar í þessu og það eru mörg fyrirtæki sem eru alveg komin á fullt í það. Ég var bara að spá hvort þú varst að skoða svona í sögulegu samhengi svona kynslóðamunin en þess að fólk í dag sem er yngri aldri en 20-30 eru að gera kombucha heima, eru að gera súldeig, eru að baka brauð og svoleiðis. Sem kannski aðeins eldri kynslóðin kannski gera ekki en amma þín og afi gera það og það er bara svo venjulegt og sem fer út í hagkaup eða eitthvað og svo ekki kombucha 2 skall. Eða þú veist það er komið svona heilsusamleg lífstíl þar sem þú kaupa mjög dýra vörur sem þeir bara lífverðan grunnar og til að venjuleg matur, mjög hollur matur og mjög dýr á svo veitingastöðum og það er svona trendur líka á samfélagsmiðlum og svoleiðis að vera annað hvort að gera matinn sjálfur heima eða fara út búð og fara í bakari og kaupa súrdeigsbrauð fyrir 2 skall. Og síðan ertu að gera hlutir heima sem amma og afi, langdæmur og afi gerðu bara venjulega. Og það er eins og að sér svo vantir að heila kynslóðin á milli þess að það fór bara í ultimate bara svona
bara aðgengið var bara allt í einu bara, kannski keyptir allt í einu bara Coca-Cola og Seriós og allt það í búinum í Íslandi. Og þarna þá bara allt í einu bara heilt samfélag og snúðist við og breyttist. En núna kom aftur svona trend að við gerum hlutina eins og voru gerð fyrir í gamla daga. Varstu ekki að skoða svona kynslaðar? Ekki beinlinnis þannig það mikið, en sko, ég meina auðvitað var, eins og segi, við stöndum hérna því að fólk súrsaði mat áður fyrir, annars værum við ekki lifað af hérna. Og ég meina, skyr til dæmis bara varðveisla á mjólk, af því að mjólk skemmist sem ferskvara. Þannig að ég held að það séu líka aðrir hluti, ég meina, foreldrar mínir voru með súrsaslátur. Þeir voru ekkert í kombucha eða neinu svona, þannig að ég held að þetta eru aðrir hlutir, þetta er annar matur. En kannski ekkert svo ósvipar endilega aðferðir, það sem að vera að nota. En já, vera að hugsa þess máli. Já, auðvitað, svo. Eins og aðeinsvöldur var að tala hvernig fólk að borða í dag og svona aðeins. Veistu til þess að það er gert svona neytendahegðun meðal svona mismunandi landshluta á Íslandi. Og ég hef alltaf svo gaman að skilja þetta vegna sem maður er búið í það. Og ég vil svona meina að við borðum svolítið mismunandi eftir hverju búum á Íslandi. Eftir landslutum? Já, og sérstaklega kannski að maður svolítið landsbyggðina. Þannig finnst mér að vera öðruvísi neytendahegðun og við umgöngumst aðeins öðruvísi. Við ofta erum velta að finna að ekki verið að gera kannanir eða rannsóknir, en kannski hefur verið gert, ég veit það ekki. En ég hjó sérstaklega eftir svo að endalega íta á þennan punkt, sko, því að ég held að út af landi að þá leggjum mér ástæða að búa til mat frá grunni og við kaupum hráefni til þess að búa til mat, vegna við höfum ekki alltaf þessa valkosti sem til snýr Reykjavík. Já, það stýrst þá svolítið á framboði. Akkurat, og svo líka bara, þú veist, og ég kemur í Ítalíu, hún við líka oft verið veltangur fyrir líka bara, þú veist, á bara heilbrigði barna eftir landshlutum. Það var gerð ein könnun fyrir 15 ára síðan sem var mjög áhugaverð og það hvernig BMI barna annars vegar á höfuðborgarsvæðinu á landi. Og mér finnst þetta allt svona líka mjög áhugavert að skoða alla þessi þætti. Bara svona smá, þú ert ekki svona. Nei, ég ætla að segja bara, ég styð þig í að framkvæma þessa rannsókn. Þannig að ég hlakka til að lesa. Ég verður að hvað sem við gláðum það. Bara takk kærlega fyrir. Endilega hvet ykkur aðeins að standa upp. Þau eru búin að sitja í rúma klukkutíma bara meðan Vincent ætlar að koma og flytja hér erindi með að vera að stilla upp glærunum. Bara endilega standi aðeins upp á andlið.
welcome. Thank Yes, you. over to you. Thanks very much for having me here in this beautiful part of the country, and my family as well. Happy to be here. So if you hear the baby, he hears me talk about this at home a lot, and he's just trying to get to the point before I do, so just ignore him. So my name is Vince. I'm a PhD student within the Interdisciplinary Environment and Natural Resource Program at Háskóla Íslands. I'm a part of the Faculty of Economics. So within the Sustainable Healthy Diets project, I'm responsible for the socioeconomic deliverables. So my work involves some purely economic studies, some that kind of bridge the gap between environmental science and economics, and then also some sociocultural work as well. I have an ongoing study that I'm excited to talk about, not within this presentation, but hopefully with some of you afterwards, that I'm going to share a little bit about before I get into this. So we're doing a study to estimate Icelanders' willingness to pay for healthy diets. So within this recent survey of the diet of Icelanders, there were some key nutrient deficiencies found. So within our survey, we're suggesting a few different alternative diets that sort of fill those gaps in what is the typical Icelandic diet. And so yeah, we're estimating in that way what Icelanders might value for eating healthier, right? So we can talk a little bit more about that later, but today this one is a bit more along the lines of economics and environmental science and kind of bringing those two things together. So this is the ELCC of organic and conventional sheep farming within Iceland. So I did a similar presentation on this methodology and the topic, and people were slightly confused. So I just thought maybe it would be good to open with an example, maybe that everybody's familiar with, and that way you understand kind of what we're doing with this life cycle perspective within economics, and then we can talk more about how that can be applied to an Icelandic context. So LCC and ELCC, it's life cycle costing. And why ELCC? So the life cycle perspective, it allows us to think far beyond short-term decisions and even beyond a project's end of life. So many of the leading nations have adopted these things called the GPP, Green Procurement Protocols. And so that requires evaluation of both economic and environmental considerations when they award procurement contracts to certain providers. So LCC is one method that they use in order to demonstrate cost effectiveness, least cost method within these GPP contracts. Within the private sector, though, it's used to evaluate between investment alternatives. If you're operating some kind of a factory and there's two different machines that you could invest in, one of them has a higher upfront cost, lower throughout the lifetime, you might want to use this method to evaluate the best, least cost moving forward. So ELCC takes it a step further and includes not only the investment, operation, maintenance, and end of life, but the externalities created throughout a project's lifetime, right? And so that can be a very broad list of things that are not captured and not the intended purpose of the project, and they can be either positive or negative. But within this context, we attempt to assign a monetary value to the negative consequences of a certain thing. So this is just a very simple example that I would probably use this if trying to teach this within class to students. So I mean, if you're faced with the option of between two cars, you need to buy a new car, whether a petrol, diesel, or electric vehicle, you might be thinking, okay, well, what's the upfront cost? And we think about that. Obviously, most people don't have maybe 9 million krona to just put up front, so going to take a loan. What is my monthly going to be like? But all that has to relate to the investment. How much does it cost to get into this vehicle? And then also your operating it. It's the fuel cost, insurance, these things, and then maintenance would be, oil changes, changing the brake pads, anything that you have to do throughout the lifetime. And so let's assume in this example you want to keep it for 20 years and you're driving about 20,000 kilometers per year. So over the course of a year, your fuel costs within this petrol or diesel car might be quite high. Maintenance costs pretty consistent if you're having regular oil changes and things like that. And let's just say, because this is a hypothetical example, you're a responsible member of society and nobody wants to buy the car, and so then you have to pay to dispose of it. So let's just say for a filler there, it costs you 500,000 krona to get rid of the vehicle at the end of its life. So it's going to look a lot different for the electric vehicle. They typically have a higher price point to get in, so higher investment cost. Especially in Iceland, a much lower fuel cost because the electricity tends to be more affordable, so you might be spending less annually, though driving the same distance.
Maintenance would be a lot lower, although if you are going to keep it for 20 years, you might need to replace the battery at some point, which would probably be a ridiculous fee, but just for argument's sake, let's say that averages out to about 100,000 krona per year as well. And then at the end of its life, maybe you need to pay because it has some harmful metals within the battery, so you have to pay a little bit more to get rid of it. So you can see the cost structure is completely different, and so using this methodology might help you to understand like what you would actually be paying over the entire lifetime, over those 20 years, right? So what does that look like? I didn't mention the externalities, so let's just assume that we're thinking about the direct emissions, of which the electric vehicle wouldn't have any, so you're therefore not contributing any greenhouse gases from driving this vehicle, whereas with the petrol you obviously would be. So generally we get a big number, right? Like this costs maybe 12, 15 million krona or something over 20 years to operate the RAV4, the Toyota RAV4, and then with the electric vehicle, I think it was something like 8 or 9. So even though you had like a much higher upfront cost, not 80, 90, I'm getting lost in conversion, sorry, but so then what we do is express it in sort of a functional unit, which is common within life cycle assessment as well. So how much does this cost to drive this vehicle 1 kilometer? So even though you had to pay more upfront to get into the electric car, over the lifetime, you're actually spending a lot less. So this is just how you might evaluate your investment decisions, right? Yeah, so how does that look in the context of Icelandic sheep production? So we had two farms that we're working with for this study. One of them is this conventional farm. I'm keeping them anonymous for now because I haven't received like full consent to use the names, but maybe some of you can figure it out fairly easily. So this is not the Borgarfjörður around the corner here. This is on the west side of the country. This is a quite large farm. I think they have, about 600 winter-fed sheep that they're housing there, and they produce around 12,000 kilograms, somewhere around there, in carcass weight per year. Quite a big area of land that they're cultivating as well for hay, and some of that doesn't go directly to the sheep. They're also selling much of that hay to other farms in the area. So these are all things that we have to consider within the model. So this is the conventional farm, and the organic one in Skagafjörður, a bit smaller in hay cultivation, though the yield tends to be slightly less because they're not using chemical fertilizers, and operation and the management practices are entirely different between the two farms. They have a much smaller population. Once they went organic, they reduced their herd from 300 to about 200 is their winter-fed population size, and they produce around 3,300 kilograms of lamb every year. So the overall results when we applied this methodology here, in the first line is just a big number, sort of like ambiguous and difficult to digest. But if you just compare the two, conventional and organic, you can see by a factor of almost 2.5, which is reasonable because that's about the difference in their scale. So that's nothing too exciting there. But we also had data from Eramouth, in which they conducted some surveys of Icelandic farmers and basically put together all of their financial statements so we could see like what the cost of a typical Icelandic farm of the same size is. So that's why there's 4 columns next to the conventional is national average for a farm of about the same size as this conventional farm, and then this is the same thing for the organic farm, national average of about 200 winter-fed ewes around there. So you can see they're both a bit higher than the typical Icelandic farm, and that is for a variety of factors. The organic one, obviously, they have higher costs per kilo of lamb produced because the yield is a little bit lower. And with the conventional farm, they're associated with the agricultural university, so they have sort of like the high-tech, all the latest equipment that you might not find on a typical Icelandic farm. They're operating with electric tractors, and so their investment costs are higher, and their day-to-day things as well. But I think the important thing, and the part that's more digestible, is when you look at it in terms of kilogram of lamb produced. And so the national average there for a farm about that size, which is larger, is about 2,000 kronas per kilo. And this is, of course, including the cost of the externalities, which I'll get a little bit deeper into, like how we calculate that and why. But the highest within these results is the organic lamb. And so
if we dig a little bit deeper, we can maybe look at them all proportionally. So because they're all different scale, we can't just compare them apples to apples, but looking at the portions of cost. One thing I didn't mention is that though within ELCC there's typically 5 categories, end of life is excluded from this analysis because they're operated sort of perpetually between generations, and there's no real end of life costs associated with these farms. So we're just looking at these 4: investment, operation, maintenance, and the externalities. So the investment cost is highest at Sölvnes, and this has to do mostly with the structure of them having to convert to the organic farm. So they have some equipment that they had to acquire that other farms wouldn't otherwise, and just various things like that. But also in the way that their data is reported, which was a challenge with this, is that they're not homogeneous. The Ausreikning is completely different from between farms, and so that was a challenge too. But that contributes to different proportions within the costs here. But if we dig deeper into this, is the operation costs. So I highlighted some of the interesting things from between the two. So we saw the first thing was obviously there's no application of a chemical fertilizer within the organic farms. They are using something it's called like meat meal or something that they use to fertilize the soil because it's still really important. They need obviously those nutrients to keep the soil fertile, but they essentially, it was less than 1% of their operation costs, whereas compared to the conventional, that's one of the highest portions of things, especially excluding financial items. So then the fuel also, this has to do with the conventional farm having switched to like electric tractors, and so all of the equipment that they're using out there is essentially no fuel costs associated with it, and so this just sort of demonstrates the possibility of maybe some farmers, if they have the ability to purchase these equipment, they could lower their fuel costs by 8%, something like that. Slaughtering, so because the management practices are different, the organic farm is selling direct to consumer, so they pay a slaughterhouse a fee, which is quite high because they also have to keep all of the meat separate from the rest of it, and they have to have a certification for slaughtering organic meat, and so this becomes a significant component of their operating costs, whereas with the conventional farm, they're just selling like most farmers to SS, and once the sheep leave the farm, it's just no more consideration. In terms of contractors, they have a higher portion within the conventional farm than they do at the organic farm. They're doing a lot of the work themselves there. Salaries were quite a bit higher. This was, again, they're associated with the agricultural university, and so they do more things there, I guess. They're running more tests, and they just operate a little bit more, I guess, fancy than the typical Icelandic farm. So they have a high salary expense, essentially. And some costs not associated with the conventional farm, but with the organic would be, these costs. So they have to pay annual certification. They also pay for consulting from RML. And so these are just some of the key differences. A lot of them, like I mentioned, though, has to do with the way that they're reported and within their annual reports that we receive data from. So let's see. So about the emissions. So what we did is we have this study that is alongside ours with similar system boundaries, actually following the same ones, in which we can estimate basically a life cycle assessment study. And so then we have the emissions from the same farm per kilogram of edible lamb meat. And so then we take that value and then apply some sort of a monetization factor. So in this case, it's the shadow price of carbon. It's from the European Investment Bank. And the theory behind these prices are that this is the price that 1 ton of carbon should cost in order for us to reach net zero emissions by 2050. So every year it actually increases quite a bit until I think beginning now it's like 80 euros per ton, and then by 2050 it's close to like 800. It's a significant increase. So that's for monetization. Now in terms of the emissions within the farm, it's highly uncertain. There's a certain degree of uncertainty, and it depends on how it's calculated, because what you see in most international studies on like meat production, specifically with sheep, is that they're just considering the emissions from basically the mother and the lamb, and then that's where it ends. But if you think about the whole
thing as a system, then there's lambs for replacement that they keep for the following year, and also the ram involved with creating the lamb. And so there's more emissions that aren't accounted for. So that's what explains the variance between this low threshold here of 26 kilograms of CO2 per kilo of lamb and 119. It's a significant difference, but there are factors like I just explained contributing to that. And so we wanted to just model like what that looked like. And so the lowest possibility would be around 2,500 kronas per kilo for the lamb, all the way up to almost 5,000. And then for the organic, it's even higher. And then I just think about this in terms of like retail prices. And so in 2020, the retail prices ranged between 1,000 krona per kilo to around 3,200 krona per kilo for lamb to consumers. And so what we're missing from that is the price of these emissions. And I'm not suggesting we should pay for them, but it's just worth considering, at least. What's the value of these really? So there are some things left to do within our study in terms of allocation. Like I mentioned, the agricultural farm is selling quite a bit of their hay. And so that means that some of the costs associated with growing it need to be then allocated to the hay that they're selling and not within their actual model to produce the lamb that they're producing there. The same can be said for the organic farm because they operate other businesses within the property. And so some of the costs aren't exactly going just to producing the lamb, but other things. So we just have some fine tuning to do with the data. And so also the emissions might be different between the two production methods because of the way that the sheep are managed and everything that's going on within the farm. And we currently only have one model, one LCA conducted, and it's just for the conventional. So it might actually look different within the organic farm. And this is something I'm interested to see how those results would then affect like the cost of emissions within them. Usually it's higher with organic just because the yield is lower and similar input goes in. But so costs are rising, consumption is changing, but within our model, we're assuming constant production over time and also constant input costs. Whereas, these things, and this speaks to the flexibility of the model, is we could say, what are the risks and threats to fertilizer costs 5-10 years from now? Maybe ongoing tensions in parts of the world leads to bottlenecks with the supply chains, or the fertilizer costs going to skyrocket. Maybe then the model would show favorable results for organic farming with domestic produced fertilizers versus imported things. So the model is flexible in that sense, but this is how we have it. Everything's constant for now. And so then I just think about this, sort of who should pay for these emissions. I mean, the EU basically says nobody. Agriculture, land use, and land use change and forestry is within a category of emissions management that's for effort sharing rather than within the ETS. And so why is that? So I guess I want to pose that to you. Who do you think should pay for the emissions? Is it nobody? Consumers? It's worth thinking about, but don't all speak at once. So that's everything I have for you. I guess there's one more thing I can say. So within this study, we emphasize greenhouse gas emissions as the key external cost, but as Thorhallur was saying, there are obviously other externalities associated with this: biodiversity loss, damage to the land, and things of that nature. And so if we can have accurate damage cost assessments of these things, we can also incorporate them into the model. And it just really depends on what's relevant in the decision relevant future. What's the concern? It's always greenhouse gas emissions is the subject of every environmental study with meat production and things. But of course there are others, and with this method we could include those into the equation, I guess. Yeah. Thank you. Yeah. You mentioned that yields are lower in the organic, and you were talking about the hay, right? Yes. In time, the yield is likely to go up. So I guess the timing of when the farm becomes organic is a big factor in terms of yield. That's a good point. As the fertilization goes up. Mm-hmm. So if this is a newly converted farm, which is yes,
But what would your sort of, what would you expect those yields to be in terms of the hay, let's say 10, 20 years later, after conversion? Do you have any indicators of what that yield would be? If it would be an established organic farm versus newly converted? I think that's a great point. That's outside of my area of expertise and focus, but it's definitely something worth considering. And yeah, within this study, the organic farm was recently converted, so they were experiencing those lower yields. But yeah, she did mention that in the last year it has increased from, since they began, it was slowly starting to increase. So if we could assume that they will eventually be on par with that of a conventional farm, then we could just completely remove that variable from the equation. And yeah. Yes, of course. Because I noticed also that the fuel was considerably higher in organic. Was there any particular reason for that? The reason that it's higher, I'm not sure. The only thing I can speak to is why the other one was so low is because they are using electric vehicles, almost zero. Yeah, but compared to other farms, and we have looked into a few other farms, it's not that much higher than a typical conventional farm. I think they're around 6 to 8%, depending on. So it's comparable to typical. Yeah. And so this is something that we also address within the study, is that these farms are sort of operating on like one extreme or the other, you know, within them. They're not representative of the typical Icelandic farm as a whole. And so that's, yeah. You did a LCA on this. I did not personally, but a colleague is, yes. Did you look at, did he or she look at the where the organic and conventional lamb meat ends, like if it all goes into maybe the same factory or packaging, and then again if it's not, if the conventional lamb is sold with cheaper, and then a willingness to pay is kind of like structured on disposable income, so the ones who have maybe higher disposable income, they are willing to pay for the organic meat because there has maybe on the packaging more transparency on where it's from, who's the farmer, it's maybe better for the environment, and you have disposable income of a family of 4 that doesn't have that maybe money, or they're not really thinking about it. Is it like a further research maybe into this, looking into like where the end meets, where the meat ends on the plate? I think that's an important consideration too. Within his study, the system boundaries end at the farm gate. So from there, it's just kind of like the meat itself is just sort of put into a pool of, this is Icelandic lamb, and even if the farmers themselves like request a few back, then they might not get the same animals. It's just sort of the traceability ends also at the farm gate, from what I understand. So it's a good point, and I think it would be difficult to do, but it's a good idea. And then combining it with like willingness to pay, I think that's important because this is different. The organic farm sells direct to consumers, so they don't just sell to SS and then it ends up in the pool, because they don't offer farmers anything for producing organic meat. It's the exact same price if they were to just produce conventional lamb and then sell it to SS. They receive there's no benefit for them to do it that way, essentially. So that's why they end up just keeping it and going direct to consumer. Yeah. Okay. Tvær spurningar viðbót, 2 questions. Was there any comparison in how many kilos they were getting from a lamb in these farms, and was there a difference in the quality of the wool they were selling? I think they get a different amount from what kind of quality there is. Yeah, so the wool, it's interesting. So you mean like as far as the public payments, the subsidies they receive for it? Is that, so the subsidies are excluded since this is simply a cost assessment rather than, cost benefit. We didn't have access to like their income and the different public payments they received, but I'm extremely interested in that. But as far as your first question about the yield, like from one lamb, it's lower. I think that their lamb's carcass weight is around 14 kilos, and the average lamb is around 16, something like that. So they have some trouble, I think, in fattening them, at least to the point of like the conventional lamb. Yeah. So this is another thing, along with the hay yields being lower right now, so are the sizes they produce. So I think it's visible.
Yeah, so that's why the cost of externalities here for the organic farm, 59 million kronas, is less than a farm of the same size from the national average because they produce less meat. So this is a problem within the model because I think that the estimate would change if we had the LCA finished for the organic farm because I think that their emission factor might be different per kilo of produced meat, but it's, yeah. One last question. Hi, I think it's very interesting approach that you have there. Thank you. But I'm a little bit thinking of this comparing this two farms. Hestur is very, very different from normal conventional farms in Iceland. Absolutely. And is there maybe, taking in other conventional farms and other organic farms that maybe have been in production for a longer time? And also one thing, just put it in also, did you consider the willingness of the consumers of buying organic because of animal welfare? Because that is also a very big part of the reason people are buying organic. Right. But I don't think, Icelandic consumers are very much thinking about the emission, maybe rather animal welfare. The animal welfare, yeah, I think the organic farming requires them to have more space within the barn and among other things, yeah. I agree, so this is an important thing and it really speaks to lack of data. And so we were trying very hard for months to basically convince farmers to give us this information and they didn't want to do that. And so that's why we ended up just settling with the Hestur because they were very generous with the data that they had to offer. And the same goes for the organic farmer as well. So if you can put me in touch with more farmers, I'm more than happy to continue this study and have a more representative result, really. That was the plan. I wanted to do a few from each category and then create an average from that to base this assessment on. But yeah. Thank you. Yeah. Yeah. Að bjóða síðasta viðmælanda að koma auði, gjörðu svo vel og með þitt erindi námsnill, ekki? Og svo eftir það förum við í haldis. Já, komið sæl. Ég heiti Auður Viðarsdóttir og doktorsnemi í þjóðfræði. Mér langar bara að byrja og þakka ykkur öllum fyrir að koma og sýna svona mikinn áhuga og koma með svona áhugaverðar spurningar og athugasemdir og líka þakka fyrirlesurunum fyrir mjög áhugaverð og skemmtileg erindi. Mitt erindi heitir að borða sjálfbært og heilsusamlega, tækifæri og áskoranir í daglegu lífi. Ég bjó til heitið löngu áður en ég skrifaði erindið þannig að þetta er bara svona mjög almennt heiti. En ég ætla bara að fara í gegnum þetta með ykkur og pæla og tengi þetta líka við erindi hinna og eitthvað svona. Þannig að þetta er mjög lifandi og í þróun allt saman. Þessar pælingar sko. En fyrst kannski aðeins þetta þjóðfræðilega sjónarhorn af því að nú erum við búin að fá eitt mjög gott dæmi þjóðfræðing en hann er í samlífisverkefni, ég er í þessu verkefni Sjálfbært, heilsusamlegt mataræði sem er mitt svona þverfræðilegt og ég er þar fulltrúi þessara eiginlegu aðferða félagsvísindana. Þannig að ég er með mannlega þáttinn og minn bakgrunnur er reyndar bæði úr mannfræði og þjóðfræði. Ég ætlaði bara kannski örstutt að útskýra þetta þjóðfræðilega sjónarhorn. Nei, afsakið. Það er komið músina. Já, ok. Við sem sagt höfum áhuga á hversdagslífinu og því að skoða hvernig fólk prófar sig áfram í lífinu, bara sínu daglega lífi. Skoða þetta smáa sem er samt svo ótrúlega stórt þegar upp er staðið.
og við svona leggjum áherslu á að skapa þekkingu með fólki en ekki bara fólk. Og matur auðvitað veigamikill hluti af bæði menningu og sjálfsmynd og þá oft líka þetta þjóðfræðilega sjónarhorn lítur oft tilbaka líka, þú veist, hvaðan komum við, hvar erum við og hvert erum við að fara. Og það, já, í þessu felst svona að byggja upp þekkingu, þessa grasrótarþekkingu til að byggja síðan áframhaldandi samfélagslegar breytingar á. Við erum búin að vera að tala í öllum erindunum að það þurfa að gerast breytingar. Þannig að mitt mission að skoða hvernig gerast breytingar og hvernig þeim viðhaldið. Af hverju og hvernig breytir fólk til dæmis mataræði sínu og af hverju heldur það sé við breytingum. Og það þetta eins og við vitum og hefur komið fram í erindunum mikil þörf á að endurskoða bara samband okkar við jörðina, umhverfið og lífheiminn allan. Og stór hluti af því þetta hvernig við nærumst, að við nærumst fyrst og fremst á öðru lífi, hvort sem það dýr eða plöntur eða örverur. Og þannig að það mjög góð leið finnst mér bara að byrja á að pæla í hvað við erum að borða og halda áfram þaðan. Þannig að stóru spurningarnar sem ég búin að vera að fást við hvernig breytir fólk mataræði sínu og af hverju, hverjir eru hvatarnir og hvað verður til þess að fólk fer í svona breytingu og heldur sig við hana, hvað reynist fólki erfitt, hvað lærir fólk á leiðinni mat, sjálft sig, umhverfið og jafnvel bara allan lífheiminn og sjálft sig í samhengi við lífheiminn. Og þess vegna eins og Þórhallur minntist á, þá verið að gera næringafræðilega rannsókn á fólki sem borðar vegan. Og það var bara örlítill hluti sem var vegan í stóru landskönnuninni, þannig að það þurfti að fara í að safna fleira vegan fólki til að taka þátt í sambærilegri könnun eins og gerðar í landskönnun. Og þannig að fyrsti hlutin í minni rannsókn var að vinna með grænkjörunum. Mörg af þeim líka í þessari næringarfræðirannsókn og koma svo til mín í viðtal. En ég þarf ekki að pæla í sjörsýni eða neitt svoleiðis, ég bara fékk lista og hringdi í fólki. Þannig að eins og staðan í dag þá ég búin að taka 18 eiginlega djúp viðtöl við grænkjöra á aldrinum 21 til 63 ára sem neyta vegan mataræðis og hafa gert alla, ég held, já, svona 1,5 ár var minnsti tíminn og alveg upp í mörg ár. Og bara til þess að kanna reynslu þessa fólks af því að umturna mataræði sínu meðvitað. Og það hefur verið mjög skemmtilegt að skoða þetta lærdómsferli og persónlegu vegferð sem þetta fólk fer í gegnum. Og þetta allt, bæði karlar og konur á fjölbreyttum aldri og þau hafa öll ótrúlega ólíka sögu að segja. Flest náttúrulega fara í vegan mataræði vegna dýraverndarsjónarmiða, heilsusjónarmiða eða umhverfissjónarmiða eða blöndu af öllu þessu þrennu. Og svo þróast líka ástæðurnar bak við veganismann þeirra eftir því sem þau læra meira á svona. Þannig að það þess vegna sem að okkur langaði bara að læra af þeirra reynslu, bara af því að breyta mataræði. Þannig að við erum ekki að segja að allir að gerast vegan eins og ég held að hafi komið fram. En þetta áhugaverður hópur að skoða og pæla í með þeim, hvað þeir að gera og af hverju. Og þannig að mér langaði bara að deila örfáum svona velveldum tilvitnunum í þessa viðmælendur til að varpa aðeins ljósi á þessa lærdómsvegferð þeirra og breytt hugarfar sérstaklega. Einn 53 ára karlmaður sagði til dæmis það verður svo mikil hugarfarsbreyting við þetta og ég fór einmitt að hugsa það svona miðaldra karl eins og ég komin á 60-aldurinn. Fyrst að ég get breytt mér með þannig bakgrunn, hann sem ólst upp á sauðfjárbúi. Þá hugsa ég að þá hljóta fleiri að geta það og þetta svolítið áhugavert í sambandi við umræðurnar sem voru alveg inn í byrjun þetta kynslóðapælinguna, þú veist, hvaða kynslóð kemur til með að drífa áfram þessar breytingar.
Og það ótrúlega áhugavert að 4 af karlmönnunum, ég búin að, ég held að séu 6, og 4 af þeim gerðist vegan fyrir áhrif frá dætrum sinni. Og svo, já, ég gleymdi að minnast að þá líka sendi út svona eiginlega spurningaskrá frá sarpnum. Og þar spottaði ég þetta líka. Og já, það var dóttir mín sem að benti mér á þetta og þá fór ég að pæla í þessu. Og að því að náttúrulega, þetta oft það kannski dætur sem búa ennþá heima og hafa áhrif á mataræði heimilisins. Þannig að mér finnst það mjög fallegt. Og svo önnur svo fór ég bara alltaf meira inn í þetta, fór að lesa og fræðast og svo bara breytist maður smátt og smátt. Og mér finnst þetta svo áhugavert að í gegnum að breyta mataræði þá bara einhvern veginn breytist allt og hún talaði mér sér bara að karakterinn hennar hefði breyst þessi 4 ára. Og svo finnst mér líka í þessu samhengi varðandi veganisman eins og líka Þórhallur held ég komin á í morgun að þetta snýst fjölbreytni og jafnvægi, ekki endilega öfgar í aðra hvora átt. En það sem mér finnst áhugavert hvað þau tala mörg að mataræði þeirra hafi orðið miklu fjölbreyttara við að taka út dýraafurðir. Því það opnast augu þeirra fyrir öðrum möguleikum í grænmetisfæði. Eins og einn segir, mér finnst ég vera með mun fjölbreyttara mataræði frá því ég var vegan og önnur mataruppskriftarflóran orðin miklu fjölbreyttari. Og svo líka svo áhugavert þessi 25 ára Katrín segir, þetta samt gerfinu, þetta alltaf nafnlaust. Já, þú veist, meðlætið eiginlega bara besta, sko. Meðlætið og sósan, ef það solid, þá skiptir líka ekki máli hvað hitt sko. Og hún sagði að hún hefði borðað rosalega mikið kjöt áður hún gerist vegan. En þetta svona dæmi hvernig diskurinn breytist, matardiskurinn. Að meðlætið ekki lengur meðlætið, heldur verður meðlætið aðalatriðið. Og það kannski svolítið lykillinn í þessu. Að breyta svolítið sín á diskinn, að það þarf ekki alltaf að vera 3/4 kjöt og svo kartöflur og sósa. Já, og svo segir líka, það sem kom mér óvart við það í rauninni bara bragðskynið og hvað mann finnst gott og hvað mann langar í það breytist. Þannig að þetta líka annað sem mér finnst mjög gaman að skoða hvernig líkaminn þeirra breytist. Já, eins og hann segir bara hreint út. Líkaminn fer að biðja það sem, já, þannig að líka það sem hann, það svona fer að samræmast gildum þeirra, hvað þeir langar í. Og mörg missa bara listina á kjöti og mjólkurafurðum og finnst það bara ekki lengur góður matur eða jafnvel bara ekki matur yfir höfuð. Þess að kjöt og dýraafurðir. Og svo finnst mér líka gaman að skoða þetta hvernig þið tala að vera orðin næmari á sinn eigin líkama og bara almennt meðvitaðri. Maður verið líka næmari á líkama sinn og svo segir önnur og maður finnur það líka ef maður að borða. Finnur það, maður líður vel í maðanum, maður hefur mikla orku, maður svona tjúnaður inn. Og það líka ástæðan fyrir því að allt þetta fólk sem ég tala við heldur sig við þetta mataræði. Það var mjög fljótt ljóst. Það að því þeim líður vel á því. Þess vegna halda þessu við það. Og þá það líka auðvelt af því þeir segja öll að það sé ekkert mál að vera vegan á Íslandi. Ég hef líka talað við fólk sem býr út á landi, en ég held að sé að ef þú finnur mataræði sem hendar þér, þá verður það auðvelt af því það vont að fara tilbaka, af því þeir líður vel á sig og þá reddar þér bara, við þær aðstæður sem þú býrð við. Og svo líka þetta svona snýst meira en bara mat. Til dæmis Hafdís, hún segir þetta aðalega bara, já það sem ég reyna að kenna börnunum mínum að bera virðingu fyrir öllu, ekki bara manneskjum. Þannig að hún gerir það í gegnum mataræðið með þeim. Að pæla hvað þau að borða og hvaðan það kemur og svo framvegis. Og svo segir ein einmitt ung pabba sinn, sem reyndar ekki vegan sjálfur, en styður hana í sínum veganisma. Mér finnst einmitt sérstaklega eftir að við erum alveg vegan, þá pabbi einhvern veginn að fókusera meira á virðinguna við dýrið. Því hann fyrir að veiða og svoleiðis. Þannig að eftir að dóttirinn breytti mataræði sínu, þá hefur hann farið að hugsa hlutina aðeins öðruvísi. Og
þá komum við að okkur hér. Af því að þetta var svona einn hluti af minni rannsókn, en svo ég að tala við alveg fleira fólk, ekki bara grænkeram. Heldur fólk sem bara almennt að pæla í mataræði á einhvern hátt, að leggja áherslu á að borða staðbundið eða lífrænt, eða ekki að pæla í neina af þessu endilega, alls konar fólk bara. Og bara þessar spurningar, hvað þarf til að fólk breyti sambandinu sínum við mat á svipaðan hátt og þessi grænkerar hafa gert. Og það auðvitað ýmislegt sem kemur til, ástæðurnar fyrir hvers vegna fólki varð vegan eru mjög fjölbreyttar. En það mjög augljóst í þessari viðtalsrannsókn hvað mannleg tengsl skipta miklu máli í svona breytingu á lifnaðarháttum. Því við erum félagslegar verur og matur snar þáttur í öllum félagslegum tengslum, eins og við vitum. Og mjög margir minna viðmælenda gerðist vegan fyrir áhrif frá annarri mannesku, til dæmis dóttur, eða nánum vini sem við byggum með eða eitthvað svoleiðis. Og svo í framhaldinu þá talaði öllum að gera gæfumuninn, að eiga þó ekki sinna bara einn vin eða fjölskyldumeðlim sem í svipuðum pælingum, geta deilt reynslu og þekkingu og ekki alltaf bara sá eini eða sú eina sem á svona skrýtnu mataræði. Og þetta skiptir þau öll miklu máli, þessi félagslegu tengsl. Og þá komum við að þessum viðburði hér, sérstaklega það sem fer fram eftir hádegi, sem í raun hluti af minni rannsókn, að skoða þessi félagslegu tengsl í kringum mat og þekkingu á mat og samband okkar mat. Þannig að þessi Sjálfbærnieldhúsið svona einhvers konar tilraun til að skapa og skoða félagsleg tengsl í kringum þetta sjálfbært heilsusamlegt mataræði. Hvað það í praxís á mismunandi stöðum? Og við þurfum, eins og ég sagði, að breyta samband okkar við jörðina og stór þáttur í því hvernig við nærumst, að við nærumst á jörðinni. Og þetta þurfa líka framleiðsluhættir að breytast og matvælaiðnaður bera mikla ábyrgð. En það líka breyting sem þarf að gerast í grasrótinni, neðan frá og upp og líka öfugt, það þarf bara að gerast alls þar. Og við þurfum að eiga samtal, deila þekkingu, þróa saman ný gildi til að byggja á heilbrigðara samband við umhverfið og okkar eigin líkama líka og örverurnar í okkur. Og það mikil nýsköpun finnst mér sem felst í svona samtali þvert á hópa. Þannig að samfélagsleg nýsköpun. Og nýsköpun meira en bara upp og tæknilausnir eru ágætt auðvitað með. En mér finnst ein mikilvægasta nýsköpunin felast í svona samtali og rækta mannleg tengsl og valdefla nærsamfélagið og einstaklinga til að takast á þennan veruleika sem að mannkynið búið að kalla yfir sig. Þannig að mikilvægt þess að eiga samtal, skapa framtíðina saman út frá gildum sem eru í meiri sátt við jörðina og okkur sjálf. Og þá ætla ég að auglýsa. Mér vantar viðmælendur. Ég verð hérna fram á föstudag og ætla bara að fara og tala við fólk sem hefur áhuga á þessu málefni og vill spjalla. Svona djúp viðtal mjög skemmtilegt. Tekur svona klukkutíma. Já, þannig að endilega ef að þið hafið áhuga, heyrið í mér yfir hádegismatinn. Og svo hlakka ég bara mjög til að vera með ykkur sem ætla að taka þátt eftir hádegi í eldhúsinu. Ég verð með myndavél og skrifblokk og eitthvað. Ég verð með sem rannsakandi. Þannig, já, takk fyrir. Já, eru einhverjar spurningar, annars erum við að fara svo bara í hópsverðin. Bara takk kærlega fyrir Auður og já, komin hérna. Takk kærlega fyrir. Hvað fannst fólki að verðast? Hvað heildra sér? Það er líka nefnilega félagslegar, svona að vera eini veganinn með vesen. Og þau eru öll mjög mikið svona að reyna að vinna gegn, eða ekki alveg öll, en flest. Að reyna að vinna gegn staðalímyndinni brjálaða veganinn sem alltaf með vesen. En já, mörgum finnst mjög erfitt að vera alltaf þessi skrýtni odd one out
Já, Eygló? Hvernig svona, hvað ég að segja, viðhorfið til uppruna matvæla í þessum hópi? Hvernig tekst þetta á svona mekanisminu uppruni, hvaða maturinn? Já, ég spyr yfirleitt það. Það svona sitt á hvað, af því hópurinn mjög fjölbreyttur og sum, eða reyndar fæst, borða bara, tilbúnar svona kjötlytisvörur. Flest að gera tilraunir sjálf heima og svona vilja vita hvaðan maturinn kemur. Og það svona sitt á hvað hvort að leggja áherslu á kaupa lífrænt eða staðbundið. Reyndar öll vilja kaupa innlenda vöru frekar, nánast öll. En svo líka áhugavert sem sum benda á, sem hefur kannski búin að vera á þessu mataræði aðeins lengur, sögðu það var eiginlega betra þegar það var ekki svona mikið af svona tilbúnum réttum í boði og því þá þurftu þau bara að fara að kaupa baunir og kartöflur og gera þetta frá grunni og læra af því. Þannig að það svona gott vont skilur að það sé komið svona mikið annað í boði, svona skyndi. Og það líka með að mér áhugavert sem þú varst að pæla á með tíma. Að það tekur tíma þó svo ég segja allt núna að þetta sé auðvelt, það að þau eru búin að ganga í gegnum svona ákveðina aðlögunarferli og núna gengur þetta upp í þeirra daglega lífi en fyrir aðra getur þetta verið alltaf stór hindrun bara að finna tíma til að hæja aðeins á, pæla í hvaðan maturinn kemur og hvernig maður býr til hitt og þetta. Þannig að mér langar sérstaklega að skoða þetta í einni grein, mat og tíman. Og ég veit að Ragnheiður Maísól sem að skoða sótdeið, hún að pælast í svipuðu, að við þurfum bara tíma til að lifa. Við erum ekki beint að lifa í dag, við erum bara einhverju þeytivindu. Kaupi matinn, henda í, vantar hann á millistig. Einhverjar fleiri spurningar? Allan að nýta tækifæri og hvet ykkur eindrið að nýta auðin meðan hún hérna. Hún alveg hérna fram á föstudag, þannig að ef þið persónulega vilja ekki koma í viðtal að láta fólki í ykkar nærumhverfi vita og tengja hana, því að ég held að það væri rosa gott að fá þverskurð af Austurlandi inn í þessa rannsókn að sjá hvernig Austurland getur haft. Líka með hvernig þetta ólíkt milli landshluta, viðhorf til matar og næringar og hráefna. Þannig að ekki það við sem að vonast til að auður geti ekki lifað dagskráin verði frá 7 til 7 en samt þá væri frábært að hún fengi með viðmælendur. Já, ég á bíl, þannig ég getur farið. Já, hún getur skotist, þannig að Mér tæknilega rafmagnsbíl sem örugglega mjög líklega. Já, svo bara vara við nokkur svæði svo bara upp á hleðslu. Já, ég held að það passa það að reyna. Já. En bara þá ætla ég bara að þakka öllum kærlega fyrir og sérstaklega bara ykkur öllum sem komu og héldu erindi í dag og gestum og ykkur sem að fylgjast með í streymi. Einnig vil ég bara þakka að uppbyggingarsjóð Austurlands sem að styður við svona verkefni og mikilvægt fyrir landshlutann að fá styrki til þess að standa fyrir svona viðburðum. Nú ætla ég að bjóða ykkur öllum nema þeim sem heima sitji að koma til okkar núna hérna inn í matsalinn og við ætlum að borða saman hádegisverð og halda vonandi áfram smá samtali og spjalli. Bara takk kærlega fyrir og gjörið svo vel.